Ebbene, signore e signori, vi voglio presentare il mio ultimo video. Qualcosa che sto facendo, aspettate che c'ho la gola secca e devo bere un poco di latte. Megghiu, megghiu, molto megghiu. Ora sì ca la gola è libera e pozzu parlari. Oh, Giarrusi, sveglia! Siete svegliati? Quando m'addummiscu a fare queste cose. Bene, ora che c'ho la vostra attenzione, io posso parlare di qualche cosa di pulito. Senti tu, sì tu, quannu parli devi fare attenzione, u capisti? Disgrazia! Minchia, s'anna a finocchia ti tettu qualcosa nta la faccia, u capisti? E beccati questo, disgrazia di una disgrazia. Au! Minchia, mi è scappato di nuovo. Gli uccelli di oggi non sono più come gli uccelli di una volta, eh? Ho detto uccello. Comunque, torniamo alle cose serie. Visto che stiamo parlando di cose serie, scusate, mi sta facendo male un poco. Scusate, ma quando ci vuole, ci vuole. Ma che stai dicendo a me? Mi hai chiamato porco? Tu mi chiami porco a me? Ma che ti devi mettere gli occhiali? Non lo vedi che sono un gatto? Mi chiama porco. Ma io non lo so. Sti ragazzi di oggi, tutusi e casamule. Mi dovete scusare, ma quando parlo assai mi viene sempre la gola secca. Ma comunque io parlo, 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 ma alla fine non sto dicendo niente. Ora sapete cosa vi dico? Quantu m'addivertinu sti cosi! Mi fannu veniri la cacarella! Scusate, sono cose che capitano, è tutta aria, tutta salute, che se ne va d'un purtusu ntô culu. Va bene, ora passiamo ai saluti. Vi saluto e rimando la prossima. Ci vediamo allora la prossima settimana. Vi saluto, vi ringrazio. Un particolare saluto alla mia voce da anatami, da Sabbo, da Sabbo, e basta. Ciao Iarrusi, ciao, ciao Fitusi e a tutti quelli che mi conoscono. Un bacio e arrivederci.